En algún lugar entre el mundo que conocemos y los reinos que ni siquiera nos atrevemos a nombrar, existen bosques que han desafiado el tiempo, la razón y la cordura. Lugares donde la niebla oculta más que humedad, donde los árboles guardan memorias de gritos ahogados y donde cada cierto tiempo alguien cruza una línea invisible y nunca regresa. Bienvenidos a Relatos de Leyendas. Hoy no solo hablaremos de misterios, los viviremos. ¿Están listos para caminar por la delgada frontera entre lo real y lo imposible? Comenzaremos hablando de Aokigahara, Japón, donde los espíritus susurran.